nakahinga. Di na mak... Hello. Hello. Uy. No. No. Uy, no. No. Sad boy na siya. Iwan siya ng dado. Sad na siya. Iniwan. Sad na siya. Wala na. Iniwan siya ng dada. Saan papa? Bless mommy. Bless mommy. Ay! Very good. Very good, Uncle Alex. Bless mommy. Bless mommy. Bless mommy. Calix. Calix. Bless Ulit. mommy. Bless mommy. Ulit. Bless mommy. Bless mommy. Calix. Bless po mommy. Hoy! Alex. Bless Bless mommy. Bless. Bless mommy. Ay, very good. Kiss. Bless lang, bless. Very good. Hindi, sinabalutin ang kabaho mo ba? Lasabi nyo naman namaya ha. Sabi. Sweet. Ako. Yan. Tanto. O, 5 kami. Ako ngayong umaga. Mamaya. Tangali. Si Sabi. Gabi, sweet.